Быҙауыңды таптым. Баҡагүлдә Суслик Фәнистең һарайының уң яҡ мөйөшөндә тора. Отбой. Тыңлайым. Ғәберниса апай, мына миңә бер бабай ныҡ оҡшай ине. Мына шуны үҙемә ҡаратырға берәй мына способ белмәйһегеҙ микән, ә? Мин һиңә бер үлән бирәм. Бабайыңдың бер бөртөк сәсен һал да ҡайнатып эс. Рәхмәт, Ғәберниса апай, рәхмәт. Рәхмәт, әйе. Иҫәүе. Бабай ҡарата белһәм, ошонда ултырыр инемме яңғыҙ мин? Шунан булдымы, эй? Менә. Атаҡ, уны ҡалайтып йолҡоп алдың, эй? Абдул ишек алдында атын һыйпап тора ине. Мин барып, һаулыҡ һорашырға тип ҡул бирҙем. Шунда ҡараһам, кәппә-кәзе уның ҡулында ғына бер сәсе йәбешеп тора. Ну, Мәфтүхә, хәҙер посмотрим, бабай кемдеке булыр. Шунан, әбей, баҙарҙан кәрәккән бөтә нимәне лә һатып алдыҡмы? Һинең Майсәрәңә күстәнәс кенә алманы инде шул. Ҡуй әле, Мәфтүхә, башлама шул темаңды әпәт. Әйҙә, спокойно ғына тиҙерәк ҡайтып итәйек. Кәнешле тиҙерәк ҡайтҡың килә инде. Майсәрәне һағындың бит. Ой, еттәтәйем, Мәфтүхә! Давлением күтәрелә башланы уже. Мөхәббәтеңде иҫкә төшөргәс күтәрелә инде ул давление. Әбей! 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 Әһә, үл дә тей. Шул минең үлемде генә көтөп ултыраһың инде ул. Мине үтереп, теге Майсәрәне кәләш итеп алырға.